A więc witam Was. I dzisiaj, jakby w dzisiejszym odcinku, będziemy robili następną misję. Niestety login devices musiałem zrobić sam, z powodu, że czasówki raczej nie opłaca się nagrywać właśnie dlatego, że czasówki dużo zajmują przygotowań. A w tym zadaniu, no i nowym, bo po prostu tutaj była czasówka, a to mi zajęło z jakieś godziny nawet, więc no, a takich odcinków, a dwóch odcinków z jednej misji to nie ma sensu robić. Zwłaszcza, że nie było to jakieś ciekawe. A w dzisiejszym odcinku będziemy po prostu wyniszczać jeden budynek z powodu tego, że właśnie nasz Gordon Wu tam, gdzie postawił swój jacht, powiedzieli mu, że sorry, nie możesz tam mieć jachtu, bo jest za duży, więc on postanowił zniszczyć jeden budynek, żeby jego właśnie jacht tutaj mógł być mógł po prostu być. Więc po prostu trzeba zrobić miejsce. W poprzednim odcinku nie było montażu. W tym po prostu zatrzymam nagrywanie, bo były problemy techniczne związane z programem do montażu, którego użyłem. A najpierw sobie pojedźmy tutaj trochę autem, bo to jednak nowa mapa, nie? Dobrze, ale najpierw poszukajmy w ogóle, co mamy zniszczyć. Tym mamy uciec? Nie rozumiem. Tym mamy uciec, to mamy zniszczyć i jeszcze coś, tak? Gdzie jest secondary? Czekaj, to pojedźmy tam. Ojeju. No trudno. Dobra. Dobra. Jak patrzyłem to tam, tylko tamto, więc no. Po prostu wiedźmy. Jeśli z tym da się pływać, co ja teraz widzę. Nie no, raczej tyle się nie da, nie? Raczej. Czy oni zrobili bez tylu wokseli jeden pojazd? To znaczy, że ta mapa byłaby najlepsza, nie? Do takiej ogromnej destrukcji. Kurczę, ale kusi mnie, żeby sprawdzić. Bo to pomoże nam strasznie w celu, nie? Chyba. Ale wracając do w ogóle chciałbym w ogóle tutaj podziękować jednej osobie za to, że jakby mogę teraz to nagrywać, właśnie tą grę, więc oczywiście było to jako w formie prezentu świątecznego, więc wiecie, a nagrywanie tego jest teraz możliwe właśnie dzięki tej osobie, więc niech wie, że za ten bon właśnie to zostało kupione. Bo to jest po prostu, bo tam był po prostu chyba paysafe card. To był paysafe card, jakby ktoś się pytał. Na Steam, do portfela Steam. Spróbujmy tędy może jakoś, co? Da się tu jakoś, o, tak. No, pomyślę jak tutaj zrobić, czekajcie. A więc po krótkiej przerwie wreszcie wróciłem i mówię, nie? Więc dziękuję z po prostu całego serca, bo ogrzemarzyłem od dłuższego czasu nad zakupem myślałem, a teraz stało się to możliwe. Więc wiecie. Słuchajcie, więc zróbmy coś takiego. Jak ja parkour master jestem. Jak? Czy jestem pierwszą osobą, która to tak zrobiła? Nie wiem, napiszcie w komentarzach, bo kurczę, ale to było naprawdę takie kozackie chyba.
Tak, da się tym pływać. Okej, dobra. Więc w skrócie moja ocena samej gry to 10 na 10. No, ale dobra. Ależ nawet nie klatkuje? To nie wiem, to oni chyba to zrobili na całą bryłę i po prostu to nie jest, że każdy voxel może się zniszczyć, może. No może, możliwe, że tak. Dobra, więc przepłyńmy tą barką naszą piękną do naszego celu, który tutaj będzie. O, to jest most otwieralny, bo dużo osób nagrywało z tego mapę, ale o tym, że da się to tworzyć. A! Bardzo dobrze. Uwaga. Siup. Dobra. Jakby w grze naprawdę po tam właśnie tej czasówce pierwszej już jakby na początku brakuje strasznie narzędzi, bo metal trzeba niszczyć beczkami, nie? A teraz mam, nie wiem czy już wam pokazywałem narzędzie do metalu. Jak nie, to zaraz tutaj pokażę. Tylko spróbujmy tak, o. Ale to w ogóle nie laguje. Dobra, teraz robimy drugą rundkę. Uwaga sobie tutaj skręćmy. Tum, tum. Aha, okej. Dobra. I mapy oczywiście są małe, ale naprawdę jakby do tej gry, jak mamy te mapy, to one może jak gram, to one wydają się małe, ale ale jest ich parę, tak? I ojeju. Nie wiem, u was to też tak bardzo jakby... O. Dobra. Może i mamy 5 klatek, ale płyniemy. Dobra. Jeszcze zawrócimy. Tutaj. Myk. Idziemy zawrócić teraz. Jakby ten statek już nie nadaje się co prawda do użytku. Ale czy to kogoś obchodzi? Słyszałem jeszcze o shotgunie, więc no, jak zdobędziemy shotguna, to może to 15 razy łatwiej będzie robić czasówki, bo naprawdę jak robiłem tą pierwszą czasówkę, to ja, żeby niszczyć cegły, musiałem cały czas używać żółtych beczek, nie? Jak ktoś gra, to wie, o co mi chodzi. Albo nie, jakby nie wiem. Ja już myślałem o pobraniu po prostu moda na minigana, bo jakby to już naprawdę nie dało się w to grać. Ale ostatecznie jakoś udało mi się samemu to zrobić, no. Bez żadnej pomocy moderów. Więc no. Ale to, że łódką będzie dało się pływać, to naprawdę. Aha, okej. I co, mogę już wracać? No co? A, jeszcze escape your position. No zniszczyłem pierwszy. Jeszcze jakieś, co mam jeszcze coś zniszczyć? Dobra. Płyniemy tym statkiem. Chociaż nie wiem co już mam zniszczyć, bo może jakiś office save. Czekajcie, popłyniemy tym statkiem. A nie, to jest statek nasz do ucieczki. Więc ten. Poznałem po logu LTS, nie? Bo to można łatwo poznać. Sobie tutaj, nie wiem, wyjdźmy do tego vana. O nim chyba da się jeździć, dobra. Ale tak, a w tej grze już nic mnie nie zadziwi, nie? Chyba. Trzeba pójść od drugiej strony. Nie, dobra, od tej też można. Jednak już nie.
Dobra. Czyli musimy jakoś tam wpłynąć, tak? Dobra. To płyniemy. A tutaj nawet już mamy to, więc to łatwo nam pójdzie. Tutaj jeszcze mamy dźwig. Mówię wam, teraz dostaliśmy blowtorch i zaraz wam pokażę, co on robi. Na początku myślałem, że on podpala, ale on robi o wiele ważniejsze rzeczy, bowiem on może palić metal, tylko nie ten. Więc no, wam na razie tego nie pokażę, bo ostatnio też tak było, że mówię, każdy piksel można zniszczyć, a akurat pokazałem takie, których nie można zniszczyć, nie? Dobra. Jakby można zniszczyć, ale dopiero ze specjalnym narzędziem, które... Aha. Okej. Pojedźmy wtedy tu. Uwaga. Kliku. Są takie prędkości. Jakby jak będzie w tej grze multiplayer, to nie wiem co ja zrobię, bo jakby... Słyszałem o jakimś modzie na multiplayer też. Jestem tam już trochę oznajomiony po pierwszym odcinku z tym. Bardziej. Więc wiecie. I słyszałem o modzie na te... No właśnie multiplayer. O Lee Chemicals. To jakaś duża firma. Bo ostatnio byliśmy w ich tym. Dobra. Tab. Aha, dobra, tam jest. Ja jadę tu, nie? Dobra. Tutaj szybko zajedźmy. Tego też nie wiem. Może w następnym odcinku będę bardziej to wycinał. Po prostu w dzisiejszym jeszcze mam plan. Po prostu tak pokazać wam czysto jak to wygląda. Bo ten. Bo jednak po prostu tam raz wróciłem, ale to jakby zatrzymałem po prostu nagrywanie. Więc pójdźmy dalej tutaj. O. Tutaj to było? Nie. Nie, tutaj tego nie było. Dobra, to już wiemy gdzie. Wjeżdżamy tam. No i gra jest o tyle piękna, że jakby każdy voxel mogę zniszczyć, nie? Tylko niektóre dotyczy specjalne narzędzie. Tak samo jak nasza baza też się rozwija z czasem. Nie wiem. No i mamy już tu kaszę na 300. Okej, dobra. Nie obchodzi mnie to. O. A co mam zrobić z tym safe'em? W ogóle. A, dobra. To mogę jakoś, nie wiem... A, tab. No, jakby ktoś się pytał, to się robi pod tabem. Wszystko można zobaczyć w opcjach sobie. Ale wy pewnie o tym już wiecie, bo ostatnio nie montowałem tego filmu. Ostatniego filmu nie montowałem jednak, a myślałem, że będę. I pobrałem sobie nawet jakiś tam zamiennik Windowsa Movie Makera, ale skończyło się tak, że oni wystawiają co 5 minut swoje reklamy. I tak korzystam z Movie Makera, ale do wycinania to jakby... Jak mam wycinać kawałek filmu, nawet wystarczy coś takiego. Dobra. Dobra. Uwaga i siup. Dobra, mamy. Warehouse safe. No to mamy już, nie? Jeszcze tutaj musimy, tak? Dobra. To tab. Ok. Nie wiem, może pojedźmy tym. Tam już. Siup. I gra naprawdę, o ile jeszcze
na początku chciałem ją nawet zwrócić, bo jakby ta misja po prostu dała mi w kość, ta czasówka, i wiedziałem, że ich będzie więcej, to po momencie po prostu już rano się obudziłem i już ją na spokojnie sobie zrobiłem, nie? Więc wiecie, po prostu jak macie tą pierwszą czasówkę, to po prostu się nie poddajcie. Oczywiście wam może to pójść łatwiej też, nie? Bo... Aha. Ray tracing. No tak. Dziwne. To są rzeczy. Ale okej. Gdzie to jest? Dobra, to jest tu. Fabuły to za bardzo nie ma też, jakby ktoś się pytał, bo... W grze, która polega na niszczeniu, po co fabuła? O, podjedziemy tutaj tym. Czekajcie. O, wyrzucimy to. O. Patrzcie. Na początku byłem jeszcze takim nubem trochę. Ale teraz ogólnie wydaje mi się, że jakby po tej pierwszej misji czasowej można się dużo nauczyć. I oczywiście według mnie nie powinno być ich więcej, bo one są jednak trudne, ale i mogłyby się pojawiać, ale ja ich po prostu za bardzo nie lubię ze wszystkich misji. Dobra. Wrzućmy wtedy go do wody. Myk. Ups. Dobra. Jak to jeszcze nie zrobiłem? Przecież ja ten. Dobra. Tab. Nie wiem. Może tu. O. Tą łodzią tutaj. Więc szybko sobie przepłynę. Tą łodzią pomarańczową, bo ona jest chyba szybsza. Jeśli dobrze wiem. Więc tutaj szybko ten. I zauważam, że wy nie słyszycie klawiatury, więc dla mnie to jest tylko dobra wiadomość. Bo mikrofon najwidoczniej ma bardzo duże wyciszenie. No. A my sobie już płyniemy. Dobra. Uważam, a jakby ktoś się jeszcze pytał, czemu wybrałem tą grę. Bo jest popularna i może będzie więcej wyświetleń. Jak będzie więcej wyświetleń, więc ogólnie jeśli wiesz, że będziesz oglądał, to zasubskrybuj mój kanał. Jeśli jeszcze dojrzałeś do tego momentu, to możliwe, że będziesz mnie oglądał, bo tak będą wyglądać mniej więcej moje odcinki. To nie jest jeden z takich najciekawszych odcinków. Myk. Idę płynąć tym po prostu już. A. O nie. Dobra, tutaj mamy pomarańczowe, to bierzemy pomarańczowe, bo one są szybsze i ten. Chociaż nie wiem, czy są szybsze. Wydaje mi się, że są szybsze, ale możliwe, że to sprawia tylko taką iluzję. Nie, no na pewno są szybsze. Przynajmniej o trochę. No nie powinien być wydłużony według mnie. On się tam powinien spokojnie zmieścić. Ale dobra. Co jeszcze podpłyniemy tu. Sobie po prostu jeszcze chcę przetestować tą mapę trochę. Ale dobra. Już kończmy tą misję, bo 19 minut, a ja robię jedną misję, tak. No, właśnie tyle te misje trwają, nie? Ale jeszcze raz po prostu dziękuję tej osobie, która dała ten bon.
nie będę wymieniał imienia i nazwiska, bo jakby mówmy się, no. Ta osoba wie o tym i podejrzewam, że to obejrzy. Chyba. A ten. Dobra. Odpłyńmy. On 19 minut i 48 sekund. No. Nie najgorzej, nie najgorzej, nie najgorzej. Dobra. A mam nowy tool. Ej, nie gadaj, że to będzie shotgun, bo chyba teraz dostaje się shotguna, nie? Uwaga. Może jedną czasówkę kiedyś wam pokażę. O tak. Shotgun. Jakby ktoś się pytał o co, czemu tak się bardzo z niego cieszę. Widzicie tą ścianę? Idę go od razu ulepszyć. Tools. Shotgun. Damage jest ten. Dobra. Dobra. Sobie weźmy, bo mamy nowy message. Dobra. Aha. Dobra robota tam przy tym porcie w Marinie. Wygląda, że zadziałało, bo dali mi nowy dok. A i w ogóle przyszła nowa rzecz. Mamy nowe auta. Właśnie pojawiły się klasyczne auta na aukcji w Black River. Następnego dnia jakby po prostu je wykupił i tam jakieś ma chemical planty, czyli po prostu tam coś hoduje. I wygląda jakby w ogóle nie był zainteresowany tymi autami, więc po prostu najwidoczniej ma jakiś sposób na brudne pieniądze. Dobra, tu jeszcze GPS jakiś, tak? Najpierw weźmy ten Classic Carbo. Tutaj właśnie jest ten najwidoczniej. No, w Marinie, okej. Dobra, w skrócie mamy po prostu przyjechać 2 samochodami. No to jeszcze tą jedną szybką misję tutaj zrobimy. Uwaga, tylko jakbym mógł wiedzieć. On jest tu. On jest tu. Ojojoj. One są czasówka. Dobra. Może zrobimy jakieś cięcie. Albo to zrobię w ogóle w następnym odcinku. Czekajcie. Bo dzisiaj już po prostu taki trochę, wiecie, długi ten odcinek się zrobił, nie? Więc no. Nie. A wiecie co? Wkurzyliście mnie. Ja sam tam wejdę. No, mówię, jakby shotgun to jest właśnie ta broń, na którą czekałem. Tylko będę musiał, kurczę, zdobyć dużo kasy. Bo naprawdę. Dobra. Tutaj. Tak wiem, powinienem oszczędzać to, ale podejrzewam, że zresetuję tą misję i po prostu normalnie ją zrobię już. Dobra. Czekajcie. Okej. To jeszcze tylko zastanowię się. Aha. Dobra. Dobra, zróbmy coś takiego.
Dobra, tylko że to jest czasówka i musiałbym jeszcze tam zajechać. Dobra, jadę już. New. Myk. Dobra. Przejeżdżam. Jadę. Tutaj trzeba jeszcze przebiec szybko. Bo w ciągu 30 sekund. Jadę. Nie, czekajcie. Restart mission. Bo tam to ten. Więc słuchajcie, po prostu ja ją zrobię. I wtedy ten. I wtedy po prostu jak ja to zrobię, to po prostu już nie potrafię się wysłowić. Po prostu jak ja to zrobię, to już to zrobimy po prostu krótkie cięcie, ok? A więc już po pauzie jesteśmy i teraz właśnie mamy tutaj Drive Vehicle i zaraz zobaczycie jak to wymyśliłem. I co prawda jakbym zaczął od tamtego, to nie musiałbym tego robić, bo sami zobaczycie jak to wygląda. Patrzcie sobie, jedziemy tu. Jedziemy sobie tu. Jedziemy sobie tu. Patrzcie, jeszcze na spokojnie mamy tutaj trochę na pasie, ale już klikamy Escape, bo to po prostu już nie ma sensu. Te opcjonalne po prostu już sobie sami zobaczcie. Tutaj poszłam i po prostu już tutaj musiałem sam wyjechać. No i tutaj były jakieś małe problemy, ale no. Ta misja nie była aż tak bardzo skomplikowana. Tutaj jeszcze była ucieczka właśnie. I jakby te opcjonalne normalnie jeszcze mógłbym zrobić. 6 minut mi to zajęło, więc wiecie. Ale continue. Klikamy i mamy 11 score. Tutaj już mam, nawet kurczę. Ale nie, mówię, to się update'uje cały czas, bo tego wcześniej nie było. Tego wcześniej nie było tutaj. Nie, że ja sobie żartuję, nie, naprawdę. W następnym odcinku będziemy próbowali nową mapę. Więc tutaj już tylko sobie podjadę do naszej właśnie siedziby. Bo to też nie ma wyglądu. Tak po prostu dla odprężenia w następnym odcinku będziemy po prostu robili sandboxa. Bo jak nowa mapa, nie? Tam wjechała, no trudno. I jeszcze mamy właśnie tutaj jakaś... Aha, czyli w skrócie on chce, żebyśmy się włamali takie rzeczy i tutaj jeszcze mamy GPS jakiś. Ale to spokojnie to w następnym odcinku. No i co? Ja się z wami żegnam. Jeszcze raz dziękuję osobie, przez którą właśnie stało się to możliwe. Powiem wam tak. Ten odcinek pojawi się za niedługo. Intra oczywiście nie, pewnie już zauważyliście, że nie ma i nie zamierzam go dodawać po prostu, bo to jest taka rzecz przedłużalnik filmowy, a te filmy raczej nie mają wyglądać na takie właśnie, które są na siłę przedłużone, więc ja się z wami po prostu żegnam. Nie wiem kiedy to wrzucę. Dzisiaj, kiedy to nagrywam, to już został wrzucony drugi film. A, jeszcze tak dla was informacja. W telewizji są, mówią o naszych jakby kradzieżach, nie? No, więc ja się po prostu z wami żegnam już. Pa, pa.